Sinoć sanjam Šabana Šaulića kako izvlači pramenove. Raste mu kose nova. Sve da gori crvena lampce, ne boj se. Znači snima se. Yo, what's up guys? Dobrodošli u novi vlog. Idemo za Zenicu, tu je sa mnom Mila, moj asistent. Danas će biti moj asistent, danas će ona snimat mene, pošto mi snimamo klip danas za Omču. Ja i Vanimi i Omčo, brate, novi sketch, zamislite koja ludnica. Tako da ti ćeš mi danas pomoći, jel ti jasno? Dobro. Jel ti jasno? Klip snimamo u Zenici, dogovorili smo da snimamo u Zenici kod Vanimija, zato što ono nekako to nam je ono blizu je meni, Omči nije baš, ali eto ono nekako napola je puta, otprilike našli smo se. Čekamo Vanimija, a.k.a. Alena Žabu, a.k.a. Huligan, Cyberbulija, da dođe u grad, jer mi trenutno ovdje jedemo u nekom fast foodu prije snimanja. Čekamo Omču također da dođe iz Bihaća, znači... Ovo je moj asistent danas. Izvinjavam. Iskorištavam je sam da mi snima. Omča i ostatak ekipe su ostali dole u tom kafe baru, dok ja i Vanimi idemo da kupimo 2 šešira koja nam trebaju za snimanje. I krvi. U kineskoj radnji i umjetne krvi u apoteci. Idemo kod King Finga kod brata u ovdje, kinesku radnju. Koji ćemo? Šta je ovo? Ovaj izgleda kao bandinski, ali da? Pa da, on najviše baca. Ovaj manje više, ovaj je nakav. A vidi, neću ovo. Neću ovo. Koji ćeš? Ajde. Hoćemo ovi? Da. Ja uzmu 2. Vanimi ima svog menadžera, ja imam svog asistenta. Ne, sad i moj asistent je Kaja. Kaja, gotov otkaz, Kaja. Ok ljudi, evo nas na takozvanim smetovima, odnosno iznad Zenice. Tu je ekipa, pridružuje nam se Kaja i Balkan Alert, naravno, kao i uvijek, jer bez njih ne može, jer je Kaja Vanimijoj menadžer. Ali ja imam boljeg menadžera. Nemoj da te što osoba pukne. Pripremamo se za klip lagano. Dobro, možete ili si nekako? Šta, da nas crtaš, evo? Šminkanje. Dobro, idemo šminkanje, da imamo fes. Ćao. Nabaci fes. Vrh, ha? Vrh. Hođos. Hođos. Ja, Hođos. Gringos. Ti menadžer. Hođos, Popos i Gringos. Tu su ostali rekviziti. Da te glava upukne. Tu je Hrkljuš, cirkus. Hrkljuš, cirkus, birkus, sve imamo. Što misliš da nama naručiš? I Tamara, di ne ruči jedne ćevape? Smrdi li mi iz usta? Oj, ne možeš disati. Male ćevape ne ruči. Šminkeru, brate. Sad ću da budem krezan. Podebljaj fino, fino. Sad fino brakica. Ču ja to moću, brate? Pa brat, antifriz pravo. Ne di me da skuća auto. Ne mogu sad, brate, u žurbi sam. O, Gringos. Muchachos. Eto, brate. A jel možeš stojiš eki? A? I ne stoji Monika. Zaklanjamo lice prije. Lice zaklanja to. Daj da probamo ovu draste. Ne, taj je već bolja. O, Gringos, muchachos. Sad obrve idu. Obrve moraju biti tragikomične. Tu je. Šeki, daj malo ove. Ove. Da izgledaš totalno. Daj Ko Gargamel. To je dobro. O majko je. ovo. Mora biti pojave. To je dijen, bravo. Stan tako. Stan Nema tako. šta pokasu. Ma to mora biti, tako mora biti. Šeki, hoćemo ga obući. Skidaj ovo sasvim. Ovo skidaj, saš gledat ko da s na hađ krenu. Ovo ćemo sve skinuti sada. Ma jaba, da. Ono, ne boj se, ništa cilj, sam se skinut. Omču, valja. Pošao pa urin jedan. Daj da vidim, vrh, brate. Jel vrh? Gringos, muchachos. Dobro, zubit. O, on je ovako. Pa da. Podebljaj samo dio. Mora, Omču.
Podebljaj, brate. Znači da mu fali jedno peše zuba. Onda je bio u ringu sa Mirkom Filipovićem. U kavezu. To, brate. Znaš kakav si sad? Vidim. Ne daj Bože nikom ko me ubio. Ali to je vrh. Čekaj, ne je smisla I šta kažem, ma gdje zovu omču da napravimo selfie? Samo takav. Slikat ćemo sa mamom. To, Dino. Još, brate, nek sam bude. Hvale obrve imaju. Ovom, još napravi. Ja sam dobar, šta je ovo? Viš da ovo... Vidim ja na naočalama. Ne, to je vrh. Ne boj se, sine, ništa. Ne boj se, evo tu je i hođa i pop kod tebe, ne boj se ništa. Jel ćemo napraviti onu jednu veliku debelu, ha? E to, sine. Unibrow. Slobodno. Podebljaj sve. Hoćemo sastaviti? Tačno tako. Nek bude Srećko Šojić. Sastaviti sve. Samom podebljaj. Radi Rahmetl Meleće. Radi stejke. To. Kako mali kaže. Omčo može selfie i jebo sestru maternu. A ne mrdaj me vidio to. Sam podebljaj. A joj Vanimi kakav sine. Au. Dobar. I znaš sad, u pozadni da je puste onu pjesmu, da me vidi babo. Gledaj utoke. Aha. Ovo je puk. Evo, kao što vidite, to je današnji outfit, snimanje klipa. Nadam se da sam vam lijep. Gringos. Ne snimaj, nemoj stajati. Pa dobro je, Boga, dobro je. Znaš si ne da može ići? Ne, bolje ovako. Tijelo krave glava u šabrnju. Ovako na B ovo, bolje. Sam dobar, a? Van Damme 16. dio. Jean-Claude Van Damme 16. dio. A treba nam uopće da dođe. Evo ga pomustavio se. Pomustavio se ovdje. Omču! Pomustavio se ovdje. Ušao Tomas? To su ti mamatki koraci. Snimaj. Ekstra. Vrh. Da. Tu. Sljedeći. E tu. Čevaj, još mene marati. Ula Gringos. Dino, hajde tebi prvo. Tako. Trebaš psa. Šta? A ja ću to napraviti. Ma jo. Dobro je to. Čuli još koji? Čumo još koji? Da. Ispod jedan. Samo slabo zato što... Ima onoga iza uspuha, trebao sam. Boli me briga, ajde, nema veze, može. Eto. Trebam Dino prvo. Da hoda. Ajde, Dino. Ekstra, brate. Znaš neki oni, brate, krupni kadrova. Sjed, ne mrdaj. Ma može, ja ću vas dan ovako snimati. Sad Idemo ubiti popos da se napijemo tekilo. Ovo ponovno mora. Zajbemo, nabijemo. Vidi slobodno. Nema veze, može i to. Idemo ubiti popos da se napijemo tekilos. Ja, dobro. Još ću jedno lilat, dobar. gdje da su ozbiljni? 40. Ja sam ozbiljan, on se smiju. Oni se smiju. Ajde, evo ozbiljno. 3, 4, ide. Češ, idemo ubiti popoza da pijemo se... Nije, ne valja. Nema veze. Kako je? Ne mogu da se koncentriše dobar. Da ozbiljno. Hajde snimi, hajde bar da počne. Ajde. Kako ide sad? Idemo ubiti popos. Da se napijemo tekilo. Gledajmo sata, Idemo ubiti popos da se napijemo Tekilo. Aj, majke mi tu kameru. Češ, idemo ubiti popos da se napijemo tekilo. Never
tamo. Da nišanim, jel? Ja, svisko. Okej. Ide. Evo je. Sjelde. Kako mi je bio glas, ne mogu se sjet glasa opet. Halo, pule! Onaj, možeš tiši malo. Halo, pule! Nemoj pogoditi tekilus. Samo življe, isti. Nemoj pogoditi tekilus. Nemoj pogoditi tekilus. To grihotos. To, još će mi jedno. Ide. Nemoj pogoditi tekilus. To grihotos. Još jedno malo sporije samo. Ide. Nemoj pogoditi tekilus. To grihotos. Tu. Brk, brate, prva linija. Nebe da pucaš. Jebatos. Možda i ja neke zvukove proizvodim. Nemoj. Ječ. Samo trzaj. Onda ćemo ovako. Mora. O jebem ti, bode ovo. Dobro, dosta. Pada i kosa i sve Evo spada. pasi, još vidim. Možeš ponovno? Još ćemo jedan. Brate, stav ovo, ne dime, ono da ti drži kosu. Katerinos, trčite za popas. Upalite lajkos na ovaj vlogos. 10.000 lajkos na vlogos. Subscribos. Ja jebati mamos. Ako ne bude 10.000 lajkos. Gori li crvena lampica? Sve da gori crvena lampica, ne boj se. Znači snima se. Umrli smo, brate. Čitav dan ovdje nešto izvodimo. Glumimo majmune. Daj tu kesu vam da bacim. Ali volimo se, to je bit. Ljubav je u zraku, lobzinjer. They say into your early life, romance came, and it came. Co bi nije radio traku? Šabana Šaulića, kako tetovira kosu, izvuko 2 pramenova. I co bi nije radio šta? Radio traku. Dobro, hajde. Ništa, sad sljedeća destinacija jeste neki fast food restoran, nešto gdje ćemo jesti. Skontali šta? Ništa, sad ćemo vidjeti. Ne sprijeda. Čekaj, Pogledaj na vam. čekaj, djeca. Pogledaj na vam. Kaj je? Sjedimo tu iznad grada, chill, auto parkirano, muzika se sluša, umorni, nikakvi, bla bla. Indira, Mehdi, jesi ti radio traku, brate? Aj, radio traku.